И чӀаван хийирар хьуй вири килигзавай лезги чӀал чириз кӀанзавайбуруз. Им сад лагьай тарс я лезги чӀалай, лезги алифбедикай рахада чун, лезги чӀалан кхьинрикай, лезги чӀал гьикӀ туькӀуьр хьанватӀа, лезги чӀалан тарихдикай ва масабур къенин тарсуна за квез хъсандаказ ахъайиз алахъда. Алпан чӀаварин кхьинар ибур гьеле фад лагьай чи халкьди ишлемишзавай кхьинар тир. И видеода квез аквазвай алифбе им Йост Гипперт ва Заза Алексидзе лугьудай алимри арадал хканвай кхьинрикай сад я. И кхьинар кардик кутазвай дегь чӀавара чи халкьди. Эгер гилан лезги чӀалан алифбени и алифбе гекъигиз хьайитӀа, ина 52 гьарф ава, чи лезги чӀала 45 гьарф ава. Интернетда са шумуд жуьредин алифбеяр ава, анжах за къалурайди квез дуьз я. Ибур алпанрин алифбе кваз кхьенвай эрменийрин 15 лагьай асирдин гъилин кхьинар я. Алпан кхьинрин бине кутурди Месроп Маштоц я. Ада алпан алифбе чи эрадин 500 лагьай йисуз туькӀуьрна. Дявейриз килигна муьжуьд лагьай асирда алпан гьукумат чкӀана. Са патахъай хазаррихъ галаз, муькуь патахъай арабрихъ галаз дявейра чи халкьди ислам дин кьабулиз гатӀумна. Къвез-къвез чи халкь араб кхьинрал кхьиз хьана. И кхьинар, яни аджам, чи халкьди 20 лагьай асирдал кьван кӀвалахарзамай. Урусатда инкъилаб хьана са 10 йис алатайла, чи халкьдиз латин кхьинар хьана. Совет гьукуматди вири бицӀи халкьариз хъсандаказ кӀел-кхьин чирхьун патал цӀийи алифбеяр туькӀуьрзавай. 1928 лагьай йисалай 1938 лагьай йисал кьван чна латин алифбе кардик кутуна, ахпани кириллицадал хтана. И кхьинрал чна 1938 лагьай йисалай къенин йикъалди кхьизва. Алай чӀавуз и алифбедал кхьизва вири ктабра, газетра, журналра ва маса чкайра. Амма къени кваз чаз чи кьабулнавай кхьинар аватӀани, са бязибуру лугьузва хьи, чаз дегь чӀаварин алпан кхьинар хкана кӀанда ва садбуруз латин алифбе кӀанзава. Авайвал лагьайтӀа, кирилл алифбедизни вичин проблемаяр ава. Месела, ё гьарф лезги чӀала авач, о гьарф авач, ы гьарф авач, хъуьтуьл лишан авач, ща авач, амма юдин патахъай исятда за квез ахъайда. Месела, югъ чавай югъ хьиз кхьиз жезва. Ахъаюн, ахъаюн. Маса чӀаларай атанвай гафар квачиз лезги чӀалан гафара ю гьарф авачирдай кьуртӀа жезва. Имни артухан гьарф я лагьайтӀа жеда. Ша гила чна лезги алифбе чирин. А, Б, В, Г, Гъ, Гь, Д, Е, Ё, Ж, З, И, Й, К, Хъ, Кь, КӀ, Л, М, Н, О, ПӀ, Р, С, Т, ТӀ, У, Уь, Ф, Х, Хъ, Хь, Ц, ЦӀ, Ч, ЧӀ, Ш, ща, кӀеви лишан, ы, хъуьтуьл лишан, э, ю, я. Идалай гъейри лезги чӀала кьве ванер ава: вани ве. Месела, кӀвал гафуна ва кхьизва, амма ван чаз къвезвай о гьарфунинди я. КӀвал жезва. ТӀветӀ гафуна ве гьарфари оь ван гузва. Латин алифбеда гзаф чӀалара а ван оь хьиз къейднава. Они кьве нукьта винел. Ихьтин кьве ванер лезги чӀала пара ава, гзафни-гзаф абур гафарин юкьвара жезва. Амма са бязи чӀавара гафунин эхирдани хьун мумкин я. Месела, регъв, регъ, нагъв, нагъ, нуагъ ва масабур. И видеода за квез заз вуч чизватӀа ва зи фикирар лагьана. Лезги чӀалаз гзаф вичин кьетӀенвилер ава. Лезги чӀалан грамматика кьезилди туш. Абурукай вири квез гуьгъуьналай тарсара за ахъайда. Сагърай вири килигайбур.